Dzisiejszy dzień przyniesie nam dużą ilość słońca, szczególnie w centralnej, południowej i zachodniej części kraju. Tam spodziewamy się bezchmurnego nieba i wielkie zachmurzenie na zachodnich krańcach Polski. Temperatura maksymalna to 10 stopni w Gdańsku. Wiatr będzie umiarkowany, zawieje do nas z kierunków wschodnich. Po południu temperatura wzrośnie do 17 stopni w Zielonej Górze i w Szczecinie. Przelotne opady deszczu wystąpią m.in. w Lublinie, Olsztynie, Bydgoszczy i w Poznaniu. W pozostałych regionach dominować będzie słońce. Szczególnie na Podkarpaciu, tam bezchmurne, słoneczne niebo. Wiatr w porywach osiągnie prędkość maksymalnie do 45 km na godzinę. W Warszawie na barometrach 1024 hektopaskale ciśnienie będzie rosnąć. Warunki biometeo w przeważającej części Polski będą sprzyjające.